Khauh ei mete. Nasia mahmah sam ei. Music ten zong tuk kei mawk in cei. Lungdam mahmah, tua la pen Kawlgam hong ciahsak la hi zen ei ve. Bang hang hiam cih leh ka mailam a ding patau ken hi mawk ei maw. Hi na. Ei tawh a tonkhawm Pasian om mawk ahih cianga leitungah bangbang a piang zong lungnopna hi mawk ahi ve. Amen. Hi na, tuni-in ah hun hoih hun manpha hong pia Topa'n minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni-in ah hun hong seh hi siapa mahmah tung zong ka lungdam a, siapa hong seh hangin ah damlohna khat nei leng zong hi zo lo ding ka hih manin Topa tungah ka lungdam a, tua banah upate ahi zong mimal kim in ah, hiah Pa Kham ta thugen ding hi lel e ci-in ah, ahi zongin ah khatpeuh in mete hong kankuat ziau leu cin zong peme a suak thei ziau ding. Ahi hang kuaman hong kankuat lo in ah a kim taka nong kikhop manun Topa in ah kei thugen a ngai ding hi lo a, Topa kammal no mahmah in Pasian na itna uh tawh hong kikhawm na hih man tuni hong pai mimal khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen aw. Hi na, ki-apna khat nei ni. Topa aw, lungdam ung, ka hun ka vaite uh nangma khut sungah ap ung, kei genna ding khempeuh Topa nangman huh in, kei sep siamna om kei Topa nangma Kha Siangtho na deihte hong pulaksak in, mimalte nong dawn ding Jesu min suan thu kong in ah kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Hi in lungdam in ah, tuni ka gen ding zan in ah zong Pa Cin in ah, pawlkhat amah na gen khit hi in ah, amah pen zasan meh mete, amah zan zasan meh hi in thak pha kei. Thak pha kei in zasan khah lo, ci-in zasan pa lo, zasan meh hi. Ahi hangin ah lim mahmah hi maw. Hi in ah tua mah zong hong zom ding hi a, ama genna hi leh Topa sungah bangbang i hihna bangin na lungkim ding cih maw. Tua hong gen in ah zong tha ngah mahmah ing. In ah tuni in ah kei sungah bang hong suak hiam cih ka na kiging gawp pong a, in ah kiging gawp ing in ah, ahi hangin ah, ka gen theih dandan ci-in in ah, pulak lam bel ahih leh mete, hi in ah ei talent lua hi pha lo ci mai ni in ah, hi in ah pulaksak ngai khawng hi leng ut zaw hang in ah, ahi hangin ah Topa in ah kisam a sakte hong pulak deih man in ah, tuni in ah Jesu sungah, Pasian sungah lungmuanna, lungnopna mete, daihna, peace in God cih dan khat mete, thulu khat kikumto ding hi hang cih. Hi in ah Lai Siangtho mun hong sim ning in ah, Late 46 tang 10na ah, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Tua panin ah, Philippi a lian 4 zan ni-a, hiah Pa Cin hong sim khitsa mai hi. Hong sim kik ning, Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. I simkhak kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah leitungah mi tampi in i lunggulh hong kidong leh hong kibang lo ding hi. Pawlkhatte in bang thupisak, bang hi nuam pen hiam, bang ut pen hiam cih leh pawlkhatte in hauhna deih ding hi na. Pawlkhatte in a lunggulh pen uh hauhna hi ding. Pawlkhatte ahih leh a lunggulh pen uh a dam lote in cidamna deih ding hi na. Pawlkhatte in ahih leh minthanna deih ding, khangnote bang maw, minthanna gualzawhna deih ding hi na. Zi hoih ahi zongin ah pasal hoih lawm hoih deih ding. In ah, pawlkhatte in ahih leh a lungdam thei mahmah lo ci-in, pawlkhatte suahtak lote in suahtakna deih ding. Ahi hangin ah tua teng khempeuh a bulpi pen bang hiam cih leh lungnop nading maw, lungnop nading kizong hi. Lungnop nading, khamuan nading kizong in ah kivak kawikawi a, mipilte bang, scientist-te bang mete, khapi tung khawng ah lung va zong kei, khapi tung i buk theih nading om diam ci. Tua panin ah aksi a mun dang khawng, engaju khawng va lihla kei uh mete. Cih dan hi-in ah lungnop nading in ah zong kei uh hi. Tua mah bangin ah leitung pawlkhatte in ah a lungnop nading in ah bang sem uh hiam cih leh, khangno pawlkhat in ah amau game kimawl. Tua panin ah mi pawlkhat ten zu dawn za zang ei na, a lungnop theih nadingin ah zu dawn za zang. Tua banah club khawng va pai kei ci ni. Lungnop nading in ah mi, leitung mite pen amau lungmuan theih, a om nuam a sak theih nading vua zong tek ahi ve. A hiang hih pen ci le sa lungnopna hi bek e maw. Hi in ah lungnop nading zong in ah den ciang bang ci, khualam khawng bang a mate lungnopna a nuam thei ding ci in ah zu khawng va dawn in ah khangnote bang a den ciang a kitawng lel tak e maw. Kisat in sisan naisan khawng kisuah mate. Nopna mahmah om lo, neu cilik vei nopna, sawt vei khan lo. Hi in ah tua ahih ciang a, aw, leitung pen lungnop, Topa sung bek mah lungnop a om ahihna. Tu in ah leitung mite lungnop zon pen ci le sa bek hi a, nu le pa tung panin ah mate khat le khat kilunggulhna panin ah lungnopna, nopsakna ngah ding ci-in kilunggulh. A hiang Jesu hong piak, Pasian hong piak lungnopna penpen ahih leh a tuam dang hi in ah lungsim daihna hi mawk ahi ve. Amen. Pasian hong piak ahih leh Jesu in ah bang ci hiam cih leh Johan a lian 14 a neu 27 ah sim le hang in ah, note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua kong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un, ci hi. Hi in ah Pasian hong piak pen, Jesu hong piak pen lungmuan khamuanna hi mawk ahi ve. Jesu tawh kimu khempeuh mate, Jesu a thawhkik ma-in zong, a sih ma-in ah a nungzuite gunkuang tungah lingin a om laitakin ah, huihpi in nawkin a om laitakin, lau kei un, keimah ka hi, ci mawk. Jesu in ah lungnopna pia den. Lau nading khat zong om lo. Jesu sungah lungmuanna om den. Hi in ah ka khualzinna lamah tun hong pai leng in ah, khualzinna pen den a la hong sakpih khin mate. Hi in ah tun a Lai Siangtho kammal pawlkhat hong sim leuleu ning ei. Hi in ah Topa sungah khamuanna, lungmuanna a om dan pen, Kawlgam pen tua ka ciah loh zong sawt mahmah ta in ah, a hiang a gal le sa om, gal le sa hong om in ah, a hiang hih gal le sa sungah a om hang ka lungsim khat ah bang hong suak hiam cih leh, Topan hong kalsuanpih peuh leh na lem ding hi lo hiam? Topan ompih hi lo hiam? Hih lai-ah zong kum 10-te mate, Teen Jubilee te nuamtaka bawl khin. Kei zong US ka tun zawh zong kum 10 bang hong pha ta. Inn lamah zong Pasian thupha tawh ka nu ka pa zong dam lai. Hih gal lakah va hun hoih ngak ta leng, Covid hong pai to, citizenship hih ciang Covid hong pai. Tu ciang galkap thuneihna hong pai. Hun, leitungah hun hoih om ngei lo e maw. Ngak toto hun hoih om ngei lo mawk ahih ciang, Topa nangmah tawh kalsuan ding ci-in ah ka lungsim khat ah hong kizo in ah, Kawlgam pen a ciah danin kituat lo in ah, Topa nangmah tawh lungdam ko ding, nangmah hoihna mi tawh a gen ding ci-in ah, Topa ka lungsim khat ah hong suak in ah, Late 34 tang, tukum pen Late 37 tang 4 le tang 5-na maw. Topa tungah lungkim in, na deihna hong pia ding hi. Tang 5-na, Topa sungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah hong sem ding hi. Tua le Paunak a lian 16 a neu 3-na, na geelna khempeuh Topa ap in, tua le na geelna bangin tangtung ding hi ci. Tua ahih ciangah geelnate Topa ap, Topa nangman hong kalsuanpih in ci-in ah, ci mah bangin Topa in ah ka upna, ka sung khat a kizawhna khat hong nei, hong guan e maw. Hong guat ciangah vanleng letmat, March kha khawng a lei in ah, tua ciangin ah Topan hong paisak ci-in. Hi in Kawlgam ah ka va tun ciangin ah, Kawlgam Yangon va tung pah, Kawlgam bel cih mah bangah i gam hoih lai khawng khat hi leh tawmkhat nuam zaw deuh sam e maw. Hi in mei na pai lo lian, Yangon tun ciang ka lai mei pai lo ciang a lup nading khawng khua-ul tak ziahziah maw. Khua-ul teng kawt kim kei in mah tawh, kei na leng ka khua gia khual bang bel baihsa het lo ei ve amah. Hi in ah, amah bel phalbi lai ci-in. Hi in khua-ul tawh hi in kingo kei mah tawh, kingo zo kei, a sia teng khempeuh tai kha kei in ah. Hi in ah, Hin, Yangon kal khat om tu cianga Topa na hong ompih to inah khua va tung ciangin khua kal masa a lungdamna thu Sia Stephen Mangpu a thei kha zong tam, Sazang lam hin maw, amah Kawlpi om hinah, amah tawh zan li hun va nei cinin. Tua hun sung zong Yangon ka tuna pen Kawlgamah gal i Khamtung gamah Tedim mah le Tonzang a gal tung ding ci. Tonzang a gal a na kikapkap laitak hi ve maw. Hin Tedim zong tung ding hi ci. Tedim pen koi ci mawk tam maw, Topa nong koi ci paipih mawk tam maw ci ka lungsim khatah om gige. Ahi hanginah a kal masa inah, a tun toh kal masa inah ni thum ni paninah, ni thum ni, ni li ni nitak paninah Topa tungah lungdam kohna crusade te nei inah, ni nga ni sun inah nuamtakinah ka innkuan bup maw, ka nu ka pate tawh pawlpi tu khuazang bup vakinah Sakol Lama te hitaleh lungdam kohna bawl. Tua laitak bel, tua kim piana bel Tonzang khawng pen dungdung cia a ging damdam a kiza pian ei ve maw. Tonzang lam bang hi lai-ah Nu Dal Cingte ei zong hiah pananate bang phawk a om kei a koi ci tam maw ci ko lah lai khawng om lo e maw. Inah bangmah a pua kikhum cip hi mai. Bangmah thu kiza lo in Tedim sungah ei zong thu kiza inah Tedim zong kilata ding hi cih khat lungsim khat hak om. Ahi hanginah Topa nah ama tungah i lungdam koh ding mah a deihna hi ding ven. Pasian hun le nite vai khempeuh tavuan a lak dan maw taw. Ko tua kal nipi ni cianga hun man ci ni. Nitak zong hun nei lai. Ahi hang kiza tai cianga mi teng khempeuh kal tai ziahziah ci ni na Tedim khawnga te hi na. Nipi ni nuamtaka Topa nong zosak mete. Hin tua khit cianga a zan ciang nai 10 khawng pana ka gensa mah banga thau hong ging inah vanleng khawng leng inah, vanleng inah na tuamtuam hong khia ci ni maw. Hinah tua dan a om inah ka cih cianginah Topa in bangbang i gel leh zong a hun lapa hong ompih a mete. Piahtana masuante Topa ap lehang Topa na tavuan la lua hi cih maw. Mu ing. In tua banah tua sungah bang hiam cih leh kei pen ka va ciah cianginah minah pawlkhat inah kamsiate hong ci maw. Hih tawh kituak citciat hong ci. Kei pen himah hong pai hi zaw ing ken ci e maw. Bang hang cih leh kei pen mi khat le nih peuhmah tha piak zaw om leh hi thei le bang pawlpi a mimalte bang khawngin ahi zong hong break up din deihtaka a sum ahi zong bang ahi zong khawng thauh gawp le a nuam peuhmah dih dan na hi e maw. Hi na a yang bang ci dia mi tampi na hih Pasian thu lunggulh ci ni maw. Mite lametna bei hi ven guai. Tedim bang gam khin suak kisa Israel-te nidanga Jerusalem maw gam khin na suak kei a cih dan mah ah Tedim bang pen mi om lo inah zan ciang bang pen a nidanga inn dima mehtang siset pen mun thum lawibual lamah thum khawng bek tang kiukiau mawk en leng khasiat huai lua hi mai. Tonzang bang ci leng lah a zan ci mai ni maw. Hi kei inah ka tuat cianga ka laisai, aw Topa aw, hih bang lianginah ka gam uah bang hang piang hiam cinah thu ngen a hianginah Topa inah eite a sia a gel lo Pasian hi maw. Pasian a sia a gel lo Pasian hinah mite Topa tawh kinai semsem nading le Pasian kiangah i ciah kik nading. Mete, inah Topa in hong deih na hihna i lungsim khempeuh sungkhia ding a deih ahihna pen kilang inah, hinah Topa inah mi zong i khual theih nading i cih mah banginah haksatna kituak tek ei ve maw. Accident khawng hi lai-ah zong kituak tek ci ni. Kei zong nidang accident tawmtawm a neu kha kha na tuak inah kei zong kei siamna khawng kisa a hiang Pasian hong kepna ahih lam tuam ka tel ciang pen nidang pen min mawtaw tua ci hawl lawmlawm a mete accident khawng a tuak hi khawng va ci kha inah a hiang Pasian nung sek inah aw na hi kei khong ve mete ei siamna hang hi lo Pasian hehpihna hang hi khong inah cinah i tuaknate in mite mete tampi tak Pasian tawh kinaina le mite thukhualna hong suak e maw. Pa Thangpi bang zong experience tam mahmah ta mete. Hi na amah zong a thukhualna zan mahmah zong tetci pang. Pasian kepnate nuam lua hang maw. I pumpi Pasian hong kem. Hi mah hi, lungdam huai lua hi. Tua hi cianga i gam zong tua mah banga thuaknate, mite galtai ziahziah, mite haksatna thuak ziahziah, tuate zong a siam dinga, mite a telsiam dingin ah Pasian eite zong thu tawmkhat hong pia hi a, ahi hangin ah haksa veva tuak lo ding hi hang cih khat in ah tha na pia thei in ah, tua bangin ah ka va om thei hi. In nong thungetpihna uh tawh masuante zong lem in ah ka gelna bangin Topa tungah na vai tengah amah muan amah sem ding hi ci. Gelna ni khat zong kipelh kei ei. Ka ciah 20 mah khamtungah kal li om in ah, kal li om in ah, kal li khit ciang, pate ni khit ciang in ah ka sanggampa zong ciah to ci ni. Tu kikawmkal ah tawmkhat hong gen vang, sanggampa hih lai-ah hong pai maw, Sia Tha Tung Thang hi in ah, amah zong tua ciah khawm in ah, ciah khawm ci ning, ka ciah hun bel kibang lo in amah pate ni lapang ciah in ah kal khat khawng om khawm thei in ah. Tua cianga lawmten zong um lo mawk ei ve. Ama hong ciah ni ding a zan tenga pen hiah Saizang Lamka tengah naupangte, khangnote mi nga khawng in si mawk e maw. Lawmten ah na U Thang, Sia Tung Thang hong ciah mah ding hiam, hong ciah kei kong mawk in te mate ci. Kei bel ka lungsim ah ama Pasian ap hi ven, ama hong tung lel mai lo dia ci in ah. Hong tung lel in teh zong amah kiangah ci ziau e maw. In a lamdang takpi amah zong a upna khat tawh hong paito in ah hong tung takpi e maw. Hin Pasian muang mawk ei cianga, Pasian tung ap mawk ei cianga, Topan cidam taka hong tunpih limlim mete. In hamsatna om lo hi lo, leitungah hamsatna thuak ding uh hi maw. Johan a lian 16 a neu 33 ah, keimah in leitung zo khin ka hih manin lunghimawh kei un ci mawk ei ve. Haksatna tuak ding hi hang mete leitungah. I haksatna kibang lo ding hi. Hiah khangnote laisin haksatna tuak ding hi hang maw. Hi na i pilna sinna, i zong nu le pate, i bilte haksa ding hi hang. Ahih kei leh cinatna, satna, lungkhamna i van gik mahmah kha ding hi. Ahi hangin ah lungnopna pen Pasian ap le hang i lungdam mahmah mawk hi. I lungzang mah mawk hi. Mete, mite nang hong thau ve cia bang ci kial in ah maw, tua ei van zang mawk hi ven. Halleluiah. In Pasian hong paipih mawk ei ciangah, Pasian ap mawk ei ciangah en pua lo e maw. I haksatna khempeuh en pua lo. En pua leng bel huai. Tu bangin pua leh mun khempeuh mi a hehpih huai tam luai ven. I sanggam, i unaute galtai pidawta bang inn 900 val bak a om lakah mete, inn 80 kim khawng bek cian lai hi mawk mete, a tai a om nading mahmah om lo hi mawk in ah ngaihsut le hang kihuh zo lo, ahi hangin ah i lungsim, emotion in ah ci mai ni, i khansa ciat tawh hi leh kithuakpih kha e maw. Ahi hangin ah tua sangin ah i lungsimte, i haksatnate pen Topa puasak le hang i van zang mahmah hi cih maw, ken ciam kha ka hih manin ka lung zong nuam, Topan zong ompih, kalsuanna hong kalsuanpih. Tu banah nunga ka gensa mah banga ka lunggulhnate Topa ka pai lama pen vanleng bang pen paden pau ah tu kha het lo ka hih cianga gal et pian in ah tuipi a hoihna khawng, vantung a hoihna khawng pen tam muh khak thei lo e maw. Ahi hang Topa tua laitaka ka lungsim khat ah ka ciah kik ciang Topa hong ngah, paden pauh kei hong ngahsak inla, na hoihnate, na vangliatnate hong musak in, na sep, na bawl, na lamdangte hong musak in ka cih pen ka lungsim ah ka cih ngen zong tam nget khol lo e maw. Ka ciah ciang a tua dan a ka Yangon pan hong kipan pah mu lian mawk ka ngaihsut ciang ka laisai Topa pen i lunggulhna mate, Topa suah lungkim in na kisapna hong pia ding hi maw. I lunggulhna hong pia takpi mawk in. Te khong zong thuneu a bat hang letmat lei tangtang kei le hang, u tangtang kei le hang kinga hi lo. Hong ka tuat ciang Pasian bel a belh tak le a lungdam tak, a nungtat taktak ahihna, i vai teng Topa ap leng a sepna maw. Tu pen kilang mahmah hi ci-in ah ka nuntakna mu ing. In ah leitung pen i lungnop theih nading in ah bang hiam cih leh, leitung pen nambat khat ei uk hi lo cih i theih ding kisam ei. Pawlkhat mate, hih bang hang ka pa, i nu i pa ahi zongin ah, i pu ahi zong, hih bang tuak hiam, hih bangin na hiam, hih bangin si hiam ahi zong mate, en kah dap dah kei, kap kei. ei control zawh peuhmah om lo. Bang hang gal piang se hiam? Bang hangin Covid piang hiam? Ei control zawh khat zong om lo hi. Ahi hang a control giugiau Pasian, mete, Topa Pasian om a, amah tung a i ngak kei leh i lunggim lele maw? Ahi hangin ah, aw Topa, nang phal loin khat zong piang kei ei. Vana leng vasate, hih Mate sungah mate, dena cih mah bangin ah, vana leng vasate Pasian phalna om loin kia lo hi. Na sam, na lu tungah om samzangte zong kisim khin ta hi. Bangzah pha cih Pasian a thei ci mawk hi. Tua hong thei pan ah eite i haksatna ahi zong, eite i lunggulhna ahi zong nak theih dih ven ahi na. Topan ei haksatnate nak theih lua hi. Tua hi ciangah Pasian phal loin haksatna piang lo hi. Haksatna bel Topan khat veivei hong sinsak hun ciangin ah lampi a hong hi a, i tua hun zong om hi maw? Ahi hangin ah Pasian phal lo a piang om lo. Leitungah Pasian deih loh peuhmah a piang khat zong om lo. Tua ahih manin ah Topa sungah lungkim taka Pasian sungah dai hi ciat mate, om hi ciat unla Pasian ka hihna thei un ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah Topa sungah i dai hi ciat ding kisam ahi ve maw? Hi na, tua hileh leitung nate zong i lung ngaihsut luat ciang pen i lunggimna, bangci te, lungkhamna tam e maw? Zana Pa Cin cih dan mah, mi eng kawikawi mate, mi hau leh mi hauhna khawng ve eng kawi, mi thuakna thei kha lo ve maw? Suanpau Tedim ah thei ding hi ve hang. Hau mahmah ahi ve maw? Ahi hangin ah ka hau hangin ah bangci hiam cih leh ka thuak dan thuak nuam kei uh teh ci. I thupha kibang ngei lo mate. Hin mihing khat le khat in thupha kibang lo, i thuak dan zong kibang lo hi ve maw? Khat i ki-en pong mawk hang, a awng min mahmah i en hang mate, siapate bang i en mahmah hang, amah i thuakna i thuakpih huai ngam loh tampi om e maw? Cih dan hi na, i en mahmah hangin a thuak taktak ding na baih tuan lo hi. Tua hi ciangin ah ei a tek tawh i lungkim ding, Topa sungah i lungkim ding thupi sa ing maw? Hi na, cih mah bangah mi khat in sum nei, ahih kei leh mi khat gualzo, va eng nuam, mi khat va minthang, va eng pah. Tua hi lo in ah ei mahmah Topa in ah bang tawh lungkim ding hiam deih? Nang a ding ahih leh nang sep ding tua hi mate. Pawlkhat in sai a bawl leh amau tua lamah Topa in a pia hi. Ahi zong maw, hiah sushi te ahi zongin ah amau sushi lamah Topa in hih lai-ah lungsim lunggulhna pia in ah sushi lamah Topa in pia hi. Tua mah bang ei pen koi lamah, kei pen bang lamah mate, cih dan in ah i lungkim ding kisam hi maw? Kei pen company ah Topa in ah Pasian koi dan in ah, hiah mite a ding in ah ahi zong khat peuhpeuh ei sepna tek ci ni, ei masuan tek pen kuamah ki-eng lo dia Topa in hong deih ahi ve maw? Tua hi ciangah i lungkim mahmah ding thupi hi. Mite hau ei, mite tua lai va pai zo ei, va ci hiang. Ei zong va pai nuam pah ei na, mite vacation, gentehna in England khawng va pai, ci ni na, tuamtuam khawng, Florida khawng va pai zo, ei pai zo lo ci khasiat ding hi peuhmah lo maw? Hi na, ei zong i pai zo hun om a, ei zong i lung bangci dia Topa in hong puak hun om hi. Tua hi ciangah mi hih khempeuh hang thei se lo a, ei le Pasian tungah i lungkim ding, tua mahmah. Tua hi leh lungnuam ding cih zong hi in cin. Tua panin ah i lungnopna hong lakhia theite pen kampau zong hong suak dei ve maw? Pawlkhatte pen a kampau uh kidawm khol lo in ah a ut bang pau ziau e. Kampau pen pau ziau, a den ciang kidok thei khol lo e maw? Ek oi den a ka cih ka phiat hi ci hang min zak hin ei ciang a, lai dan hi leh Facebook khawng i post phat hi leh kiphiat kik thei ven maw? A hiang a, cih dan hin, a hiang a kampau pen kiphiat thei lo e. Tua hi ciang kampau, Paunak lian 18:21 ah, kampau nai hin sihna hi zong nuntakna hi zong piangsak, kampau bangin i ngah lohte mate, i ngah thamante san loh phamawh hi ci hi. Tua panin ah lungnopna hong nawngkaisak thei gige pen bel ahih leh, kihihsakna zong maw, ei lei hi kisa cih ahi zongin ah, mite thusim lo, mi thudon lo, ahi zong mite thugente ngai nuam lo, mi tawh kitawng den ei na, mite a nial den, cih khawng in zong i lung hong nuamsak lo e maw? Hi na i lungnop nading tampi lakhia hi ci, mite muhdahna, mawhmaisak zawh lohna in zong lungnopnate tampi daltan hi. Mite na ei thu bang pen pawlkhat bang pen kikhel ahi ve maw? Ei bang zong kikhel ci-in hi na, i kikhel ma i nuntakna le tu laitak i nuntakna kibang lo e. Hin mite nidang danin ka thu, ka nung thu hong sutsut leh pen a man nawn lo e maw? Kei nidang in ah a guta bang ci ni, ka nuntak lui-ah hi leh, ut bangma nungta a gina lo khat ka hi hang. Tua Jesu hangin kei a piangthak ka hih cianga tua tawh ki-en thei nawn lo e maw? Tua hih cianga kei mawhna, nidangin kei thahat lohna khat a om le zong hong kimaisak ding thupi, ken zong mite ka maisak ding thupi. Zan deuh a Siamah Zamnu thugen khat ka zak khat ah pen Africa lam, hih mivom lamte pen bang tawh buai hiam cih leh mite thu, nung thu tawh buai ci sem maw? Tangthu, nidanga a beisa thu tawh buai hi ci. Hih Benette leuleu pen tu laitak thu tawh buai hi ci. Tu laitak thu ci ciang, tu laitak nuamsa pak ding maw? Lam kei ding, aina la khawng hong ziahziah ding, aina ci kei ding ci ni. Hi na, lam kei ding, tua dan. Le, a hiangin ah, Mangkangte pen mailam a ding saupi khualin a nungta uh hi ci-in, tua lak ah koi om na hiam ci. Tua hih cianga ei sung zong pawlkhat pen tu, nung deuh khat thang thu gen ka zak khak mah banga mate, ka zi Sente na, no mite bel, no Zomite pen mi lakah mi thu mahmah gen nuam lua uh teh ci e maw, mi thu tawh buai lua uh teh, no khantoh nading tampi khakto ci e maw, khaktan ci e. Tua cianga mi thu tam zong i theih luat loh ding mate, mi hoihna i theih zawk ding cih tua zong thupi in cin. Tua panin ah, dena i cih mah bangin lungkham, i lungdamna ding hong khaktan pen leitung nate in zong i lungdamnate khaktan ahi ve maw? Hi na, leitung lunggulh lua, leitung a ding awngmin nuam lua, mi eng kawikawi, ahih kei leh mi banga gualzo nuam cih khawng, tuate ci le sa muhna mate, mite in tua puansil ei, mite in tua la pai ei, mite in tua an ne ei, ahi zongin ah mite i en luatna, mi cih khawng in ah zong i leitung lungsimte in ah i lungnopna la kha hi cih. Tua panin ah hazatna zong in maw, i lungnopna. Hazatna hangin ah Saul bang pen a nuam kim lai ding, a lungnopna khempeuh tai kha mawk ahi ve maw? Pasian in ah taisan hi ta mawk ahi ve. Kha nin in luah lian, haza, bang hang, David haza mawk mate. Music a tum kim lai, ama dinga lungnopna music a tum kim lai, David khawng thah sawm cih dan hi na, lung hazatna tawh kidim. Tua hih cianga a hazat manin a lungnopna khat zong om nawn lo e. A tawpna na lengah a songdat hoih nawn lo ci ni maw? Hi na, tua zah dongin ah Saul hazatna hangin a lungnopna khempeuh sum hi, kimu hi. Tua hih ciangin ah koici bangin ah Topa sungah lungmuanna, lungnopna ngah ding hiam cih leh a tawpna lamah pai ni na, a tawpna cih leh hang hi na, pawlkhat hong tho kha in cin maw? Hi na, a tawpna khatna hong pai hi in cih leh, Topa sungah na vai teng ap in, amah muang in, Topa tungah na vai teng ap, amah muang in, amah sem ding hi. Topa tungah i vaite ap ding ahi na, i tate vai, i sang vai, i masuan ap ding hi hang. Topa tungah i vai ap leng, tua panin ah Topa tungah muang ding. I vai ap khit ciang muang ding ahi na. Mi kiang khat a van khawng ap in ah muang pha lo khat a om lehang, amau zong a bang a ci a hia cih khat hong ci ding ahi ve maw? Ahi zongin ah i van khawng kepsak nuam lo ding cih khat. Tua mah bangin Topa tungah ap in ah muang kei mawk leng Topa in sep, a sep ding tampi i muh loh tampi om e maw? Hin, tua hi ciang Topa tungah ap ngiat ding, ap leh zong Topa in sem ding hi ziau lel maw? Tua hi cianga ei sep zawh loh, i lunggulhna, i lungkhamna, i haksatna Topa nangman sem o. Tu nung lam bang, hiah mawtaw lei lai bang, Topa ci ka mawtaw lei a, kum 5 piak ding pen, Topa, hih kum 5 tangtang zong piak kul ken ci, kum 2 kum 3 in zong hong pay off sak zo ni ci, ci, Topa nangman tavuan la o ci mete. Ka cih leh a lamdang a kihong ei, khasum khong lah, naitha khong lah khang vanvan hi tuan khol lo e maw. A hiang Topan na semin kum 3 sung khong a loh pongmawk lele maw. Hong lohsak zo pongmawk. Ci-in ah Topa nasep lamdang. Tua mah bang Topa hih ka mawtaw nangman tavuan la in, nangman hong hawlpih in ci leng hong hawlpih. Tua tawh kisai zong pen gentehna accident a neu a lian zong om thei ding, a hiang Topan tua sungah hong kem lele maw. Hi-in ah Topan hong ompih mahmahna kimu hi. Topa muang ding, tua panin ah daitaka dena ci ba, om it ciat unla Pasian ka hihna thei un, daitaka ngak ding maw. Topa aman sem ding hi maw ei cianga, Topa nangman sem ta o, nangmah kipan ta o ci-a daitaka ngak ding. Ei na na lungkham pahpah. Topa sep ma i lungkham pahpah. Tua ih cianga Topa na a sep zah ding sem lo. Tua pan en zong la nungnopna ngah thei lo. Tua ih ciangin ah tua i thugenna tungtawnin ah tuni-in ah lungnopna pen leitung mite in ah ci le sa ahi zongin ah a tuamtuam amau lunggulhna muh theih tawh lungnopna zongin, muh theih lawn theih tawh zongin, a hiangin ah Pasian mite in lungnopna pen ahih leh Jesu sungah zonga, Jesu Khrist pen i neih leh i sungah Kha Siangtho om ahih manin tua Kha Siangtho in lungnopna hong pia a, dena i cih mah bangin leitung mite hong piak ahi lo. Johan 14:27 ah Pasian in ah, Jesu in ah lungnopna eite hong pia hi. Leitung a zote hi hang. Amen. Eite leitung a zote hi hang. Leitungah kim le pam ah bangbang hong piang ding hi. Zinglam ciang hong bang hong piang kha ding hi. I mailam ah bang piang ding, ka mailam ah bang piang ding thei keng, a hiang patau keng mete. Tuam it sungah maw, ka mailam bang piang ding Topa nangma khut sungah om hi ci-a daitaka i um ding kisam hi. Eimah, aw Topa nangman tavuan la khin ci-a ka mai-ah khual ka zin lai-a mate ka cih mahmah Kawlgam ka ciah lai ka mai va thau ging. Mawtaw koi danin ciah kik ding cih zong thei se lo in ah, a lampi hong kihong lel in ci-a Topan koi ci sep tam maw cih ngak hi ciat in ah, Topan inn lam pana cycle zong tuang nuam khol lo in mawtaw mah tuang nuam ka hih cianga, mawtaw, Topan mawtaw a pai ding a mawtaw a hawl ngam khong na koih mawk e maw. Hi-in ah a hawl ngam khong koih mawk ahih cianga tuate tawh kizui thei in ah, cih dan a lampite zong thau khong a zan deuh a thau, ei zong galkapte khong thau ging khong kizaza hi phial ta leh a tu kawmkawm khat a dawi hap vang kawm kal a Topan hong suaktasak ahih ciang, Topan pen a hun cing kei leh bangmah piang het lo hi cih maw, ka nuntakna mu ing. Tua ahih ciangah Topa sungah ap peuh leng lungmuanna om hi maw. Topa tungah na vai teng ap in hi mawk ahi ve. Lungmuang hi. Topa nong pai kalsuanpih hi. Ka mailam bang piang ding thei keng, a hiang patau keng. Ka mailam a neipa ka neih nungsang, aman hong nusia ngei lo ahi na. Hi na, Topa na tuni na hong pai mimal kimte thupha hong pia inla, a za ngaite tawntung lungnopna hong pia ta hen. Na innkuan sung uah daihna hong pia ta hen. Na masuan ding uh Topan tavuan la ngiat ta hen. Tuni na na lunggulhna khempeuh uh, na hamsatna khempeuh uh Topan hong puaksak ngiat ta hen. Topa na a lamdang takin hong ompih ta hen cin hih thu khempeuh, tuni na lungdam hang ei hi na, Topan thugen khempeuh zak a ngai mimal kim khempeuh thupha hong piaksak ta hen la. Worship makaite hong kahto inla, tua mit a cih la sa ni. Den ciangin ah tua i sak khit ciangin ah a tawpna hih lai-ah, Pa Khai Tawng in hun man thungetna lungdam kohna hong neihsak le maw. Ka nuntakna nangmah na khut sung nong kem, cihtak lopi mah itna tawh nong sam hi. A mawh pente nangawn na itna ang nong hon, na hehpihna nisim nong pia hi. Amen. Halleluiah. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngaih sial hi. Lungdamna khittuite nang hong phat se, hong nei lo itna hong nuam i den pen na ang sungah ei nong koih zo. Ka hoihna khat nang zong kihel lo, itna Pasian na hi man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen na ang lum sungah nong pom cih zo. Nang lo muan dang nei kei, Topa Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Ka diktat theihna Topa na hang hi. Amen. Ka diktatna nang hang, mawhna maisak pa, itna lopi mah nong itna nong lakhia. Amen. Halleluiah. A siangthona na hi. Amen. Ka nuntakna bulpi, ka lunglenna nang kiang pan pek hi. Amen. Halleluiah. Topa nangmah tham dingin ah. Topa aw, nangmah it tham dingin. Kei in bang hi lel ka hiam? Satan hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna. Bei thei lo itna. Hong lainat den pen Topa hi. Amen. Na anglum sungah, na anglum sungah nong pawmcip zo. Nang lo muandang nei keng Topa. Nang lo muandang nei keng To Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang na hi. Mailam bang piang in Topa mat khawm lai diang ei. Hey, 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 hey. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei, mailam hun ka nei. Na nei nungsang, a nei nungsang, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka mong nei lo itna, mong nei lo itna, hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Amen. Na hoihna bang hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna, hong lainat den pen, na anglum sungah nong pawmcip zo. Nang lo muandang nei keng To Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Itna le hehpihna tawh kidim a vanglian kong biak uh Pa Pasian, nangman tuni nangmah biakpiaknate khempeuh nong gualzawhpih a, nangmah tawh lungdam ko ung. Minthanna pahtawina khempeuh nangman tang tawntung ta in. Tuni-in na tapa zangin ah hong pulak khiat thute nangman, aw, nangma kiang pana hong pai lungnopna, lungnopna, nangma kiang pana daihnate Topa mimal kimin nong piaksate a kip tawntungin nangman thupha hong piaksak ta in. Nangman amah mah zong thupha hong piaksak inla, mailamte hong zatsak semsem ta in. Tuni a kikhawm mimal kim khat ciat zong nangman a thakin ah nangma hoihnate hong musak toto ta in. Tu-in ah inn lam zuanin a kikhen ding ka hi ua, ka maban khempeuh uh nangman hong kithuahpih inla, hong pai lai ding hun maikalte ahi zongin nangma i hong ompihnate hong musak tawntung ta in, ci-in Jesu Khazih min suangin thu ngenin lungdam kong ko, ka biak uh Pa Pasian aw.